Þetta er bara í hjartanu. Takk aðeins á þessu maður. Ég er að leina að líta út fyrir að vera þyngd á myndinni. Á, þetta er því. Á, þetta er því. Þetta er aðeins, þetta er ná betra taki. Þetta er og... Á, betur. Það voru sæmilegur þessi gauður. 90. Já, ég hugsa það, CM90 lokaður.